Oh, soldier. Boy, how is your mama? She's fine. It's okay. So that time wey I still dey for service, if you see the way wey dem dey beg me, oh. See, I give una money. Make una help me go bet Chelsea versus Man U correct score 2-2. Wey be say na BetFuse, wey be the most reliable platform when it comes to betting matches, give me. You guys came back here begin dey tell me that the match has already started. Chei, we went fuck here up big time. Wetin dey vex me now be say Chelsea and Man U come play 2-2. Kai. The only thing wey go make me leave una today na because say today is my birthday. And number two, I get the heart of a forgive. Make all of una stand up. Come, which of una mess? Mitri. Come, e be like you never chop. You vomit beans. Come begin tell me say no be you mess. Chai! Jesus! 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 Biggie. You go chop beans with the egg. You come get mind dey tell me say no be you mess. Biggie, I wan ask you this question for the very last time. Na you mess or no be you mess? Na me mess. You come make me dey waste my time. Come, wetin Exodus 20 talk? Thou shalt not kill. Biggie, I dey obey God o. I no go kill you. Stand up. But that yansh wey you take mess, you go use am twerk. Now, Biggie, give me some. I say, Biggie, give me some. You sabi dance well well. I go introduce you to my friend wey be dancer, Pokoli. You dey hear me? Make I forgive am. Forgive am. Make I forgive this man. Forgive am. But Biggie, give me some. Okoko. Make I leave you with my tori. Aha. BetFuse predict new match. Dem say Man City versus Everton, e go play 1-1, draw draw. Take this 1,000, na my last card. Carry go bet, yeah? Till government remember pay again. Okay. Go soldier. Boy! Alpha, I just hear for radio now now say Man City and Everton play draw draw. BetFuse no dey fail. Give me ticket. Oh soldier, I no play the game. Before I reach there, the game don start. Idiot. I no come this world to come forgive. Make una no fear, I no kill am, I just shoot am for chest. God have mercy upon us.